Nameyê na dew Hesno yo. Tirkîya nameyê ci kardo Bademli. Ma embazî ewro qandê weçînayîşî ameyîm tîya Hesno. Ma ewro tîya xebat keme. Ma ewro xeylê merdiman a jî ameyîm pête ke qalê weçînayîşî ma kerdin. Ma va raya xo bidê xo, xo rê wayîr bivijîyê. Yanî partîyê ke heta ewro roj ameyê ser, bîyê îqtîdarî, bîyê hukmatî, faydeyê ci şima rê çinê bîyo. Yanî dewda şima de eserê dewlet çinî yo. Çiçî karo şima xo rê xo karo xo. Xo viraşto. Xebatê şima ya bîyo. Eger şima tîya partîya xo BDP desteklemiş kê se, ma vadim rayanê xo bidê na partî se, dewa şima rê daha vêşî xizmet yeno, daha weş beno. Ta yê pêro sêlî amey, sêlî pêro herminayê. Na dew de kanalîzasyonê ci çin yo. Awa dew la ra anta, a jî saetlî nîya. Yanî altyapı na dew ma vajim kok ra çin yo. Qismet bi ma Çermûg de belediye bîse ma de Diyarbekir sera tevî ne dew na dewre dewan de ma Çermûg de xizmet bîyam. Îzin Allay. Uca zeytun, na ro zeytun aysena bîya gird, baxî bîya gird. Na dara çam ya o. Demek no toprağê ma zeytun jî beno, çam jî beno. Toprağê ma tiyay îklîmê ci Akdeniz bölgesi maneno. Ayra tiya de heme çeşît meywe, sebze nê dewan de ma toprağê Çermûg de reseno beno. Na dew çoşmê 70 keyî ya. Nezdî 300 tene zî, 250-300 tene zî seçmenê na dew est. Vanê zî weş ama o pêsero viraştê. Kuçey ci tengî.